Takulandirani ku Malawian Cameras. Nkhani ili pano ndi ya a Bon Kalindo kuyankhulapo pa nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akutumiza vice president wake ku Tanzania kuti akamuyimirire. A Bon Kalindo ayankhulapo, atokota zambiri. Zina mwa izo nzakuti kodi mutumiza munthu wopanda passport? Mesa Saulos Chilima munamulanda passport? Ndiye tikhale pompo timvere nkhani zikuchitika pano. Zikomo kwambiri. Uthenga ku dziko la Malawi, makamaka boma la Tonse Alliance, President Chakwera komanso Inspector General of Malawi Police, Minister of Homeland, ndinu apolisi nonse aku Area 30, kunena kuti ine ndine Bon Kalindo wakwanjeza kumulanje, ndipo zimene ndimalankhulazi palibe amene wandale amandituma, chifukwa ine sine wandale. Ife ato alipo anthu amene amandituma ndi amphawi amene akukumana ndi umphawi woopsa mu boma limeneli la Tonse Alliance mu ulamuliro wa Chakwera. Ndipo ngati m'ma meeting mwanu mukamakhala mmaganiza ngati mungandiopseze ineyo kuti ndisiye kuwalankhulira Amalawi through ma arrest amene mmapangawa, ndiye mukuzinamiza kwambiri. Ndikufuna ndikuchiteni encourage kapena kukulimbikisani kuti mukamandifuna ineyo muzingoyimba foni kwa mkulu wanga Filipi kapena kwa azibale anga amene ena mukumakashayinira kwa president kuti a Bon Kalindo timamuziwa, anabadwa ma twins, winayo ndi Filipi, ati kumashayina kwa president. Ndipo ameneyi, amene musadandaule, tithana naye tikakumana ndi Filipiyo, tikamba naye. You are just wasting time. Do not include my brother in this business. Sizikumukhuza Filipiyo. Nangofuna ndikuchiteni warn, chifukwa inetu ndimayenda mu Area 30 mo, ndimalowa mu State House momo, ndipo mukaona ma information amene are so credible, osonyeza kuti amachoka pa Area 30 pompo, kusonyeza kuti pali apolisi ena amene samafuna za uchisiru, amene amangoyima pa chilungamo, amene anabolowera ntchito kuphunzira maphunziro awo, osakhala kulowera pa carpet interview ayi, kapena kulowera ubale. Vuto lakenso apolisi angati amene amalephera ngakhale Chizungu. So ili ndi ziko langa la ineyo. Ndikanakhala kuti ndine ochokera ku Mozambiki, mwina bwenzi pano ndili ni mantha, koma ii, muziko limene ndinabadwira momo, ndinaphunzira momo, mmenenso ndikuziwamo umphawi woopsa kuposanso inu, sindingapange mantha. Choncho do not waste much of your energy and resources kumandisakasaka ine. Ine ndilipo. Olo mutangolengeza kuti kungoyimba olo wizilo kuti tikumufuna Boni Kalindo, ichocho chimatulukira bambo chipangolini, mwana woopsa, the last man standing. Inetu sindili ngati ma activist ena akhwangwala amantha omapanga zinthu ati kumafuna kuhonga boma kuti azipasidwa makobiri. Ineyo pa list imeneyo mutichosepo, ndipo ngati mmaganiza zimenezo mmangozitayisa nthawi yanu. President Chakwera kwa nthawi yoyamba kuchokera 2022 pa 21 Juni atalamula kuti wamulanda Saulos Chilima mphamvu chifukwa cha nkhani zokuba zimene zili ku khoti, leroli wamutumizanonso pano Chilima uja ku Tanzania, ndipo anyamuka lija limatchedwa mawa kumapita ku Tanzania. Chilima uja, munthu yemwe uja ali ndi milandu uja, munthu omwe uja analandidwa passport, ndipo passport ikusungidwa ku nyumba kwa Chakwera, amene uja uja kumati akafika pa msonkhano ndikumakhala ngati osalankhula uja, akumutumiza tsopano pa Tanzania kuti akayimirire dziko la Malawi. Kumwambo umene dziko la Tanzanialo likukumbukira union yawo yakumeneko, mgwirizano wa anthu akumeneko kuti asamasankhane mitundu. Choncho a Saulos Chilima ndi amene asankhidwa kuti apite kumeneko. Kundifunsa ine, ndikanakhala kuti ndinali Chilimayo, popeza ndine Boni Kalindo, koma ndikanakhala Chilima ine, kumeneko sindikanapita, nambala 1. Komanso ndikanakhala kuti ine ndine advisor wa Chilimayo, ndikanamuwuza kunena kuti, "Achimwene, kumeneko musapite, chifukwa anzanuyo akuopa mafunso a nyanja ija yatengedwa ndi dziko la Tanzania. Komanso nzanuyo akufuna, akuopa kuti anthu amtukwana, anthu amunyoza, chifukwa posachedwapo pano pali ulendo umene anzanuwo ati apite paja pamatchedwa pa America kuja, amanyoza kuja, ngatitu America yonse iti imulole. Komano ulendo uwu angoupanga mwazizizi ataona kuti ayaluka, chifukwa pamene tikunena pano, entourage, anthu amene amanyamuka mwina 2 weeks president asanapite kumalo, ali ku Tanzaniako, azazako kale. Tikunena pano ma billions a ndalama apizapiza, kale, chifukwa anthu ananyamuka kale kupita kuja kumatchedwa ku Tanzania. Ndipo ena anyamukanso last week kukakonzekera kubwera kwa President Chakwera. So Cairo waionera patali, waona kuti a ndimutumize ku, chifukwa mwina anthu akandifunsa za doko limene likumangidwa paja pamatchedwa pa Lake Malawi, komanso pali ulendo umene ndikufuna kuti ndipite ku America, ndiye mwina anthu azanena kuti ndikuyendayendayenda kwambiri." Kodi funso likhale lonena kuti, kodi milandu ija tsopano ya Chilima ija yatha? Apatu zikusonyeza kunena kuti milandu ya Chilima ija kulibe, ndipo posachedwa pompano mwina akamakalowa, milanduyo ikangothesedwa, chifukwa umboni uja ukufunidwa uja, mwini wake anasayinira ndinu, Chilima sangasayinire iyayi. Choncho musanamize Amalawi kukhala ngati mukumvera munthuyo chisoni, pomwe ndi constitutional right yokuti iye aziyendera zinthu zosiyanasiyana being vice president. Ndinanenatu mbuyomu kunena kuti ngati Chilima ndi Chakwera asakunamizana okhaokha, ndiye kuti Chilima ndi Chakwerayo akunamiza Amalawi, chifukwa zimene zikuchitikazi ndiye ndikuatola Amalawiwo, chifukwa munthu wokuti ndi womangidwa analandidwa pasipoti, pasipoti yonso ikusungidwa ndi Chakwerayo, akhoti atalamula choncho, sizingatheke kuti munthu uja amene akunena kuti Aamerika akulowerera za kumakhoti uja, ndiye iyeyo nayenso akazilowerere yekha. Zanazanali waatukwana ma Americans kuti akulowerera nkhani za kumakhoti, ndiye pangopita 2 days iwenso wazilowerera wekha. Kuzilowerera wekha ndikutenganso pasipoti ndikumpasa munthu amene unamulanda mphamvu. Ndiye kuti abale, ziwani kunena kuti mulandu uja wavuta, mulandu umene ujawo nafenso tikulowerera za kumakhotiko. Imene janawo nkhala kuti chinyenga apusi kuti azioneka ngati nkhani za corruption zi akuziyika pa mtima kwambiri. Koma ziwani kunena kuti onse aja, onse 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 achina Princess Kondoweza Gaga ndi anzace onse amene anatchulidwa siku limene lija anabwerera pa State House itu. Choncho ndizosadabwisa kunena kuti mulandu wa Saulos Chilima uja watha. Mukanangowauza, auzeni Amalawi kunena kuti imeneyi ndagwa nayo, joka uja akundifera m'manja. Choncho mulandu uja kulibe, chifukwa apatu ndiye mwapangatu, mwachita float ma conditions ya berotu, chifukwa bero ya munthu uja analandidwa pasipoti ndipo sayenera kutulukanso dziko lino. Apa zakuvutani. Ndi chifukwa chake ena ifeyo sitimanyumwisidwa. Ena ife tizayima pa chilungamo, tizinena, kunena, kunena, kuwayimirira Amalawi, chifukwa ena nutu tikamanena kuti pali anthu ena muziko muno akusowa ngakhale 500 yokagulira shuga uyuyu oyezayi. Ena mmaona ngati nzosatheka. Tikamanena kuti kuli anthu ena pakali panopa akugona ndi njala, anthu ena mmaona ngati ndi zonama. Tikamanena kunena kuti pakali pano palibepo kuti uyu ndi wa mtawuni, uyu ndi wa kumuzi, anthu a mtawuni akuzunzika koopsa. Mtawunitu, mtawuni mmene anthu akachokera kumuzi kuja kumabwera mtawuni kuti adzapeze ndalama, zimene zija zinali zambiri yakale, zinali za mboma la Abakiri, zinali mboma la a Bingu wa Mutharika, zinali mboma la Joyce Banda, mzimayi wolimba mtima. Ngakhale ena anampanga chipongwe, koma chinzimayi chinayima ndikupanga zinthu within 100 days, ndikumaziwa kuti Malawi akusintha. Zinali za Peter Mutharika. Koma lero panopa anthu akuzunzika kwambiri. Tikamanena kuti anthu akuzunzika m'Malawi, Amalawi muchimvese. Ndiye lero wina achi azikapanga mapulogalamu ati omaopseza anthu kuti ati ndiziopa ine kusero. Ndiye simmandiziwatu. Ine sindingaopetu kuserotu, sindingaopetu kumangidwatu. Ndipo ine siku limene nditi ndizaphedwe, pazavuta koopsa, pazavuta. Ineyo, ineyo pazavuta koopsa. Tazipangani masewera anuwo, muzipanga, koma ine musamandiyikemo, komanso musamayikemo azibale anga. I am warning you, don't include my relations ma affairs aine. Ine ndi ine, mukandifuna ine sindimaopa polisi, sindiopatu ine polisi. Ndimaopa Mulungu ndi Amalawi amene amandituma ineyo, Amalawi osaukawo. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, the DC, mwana woopsa kwambiri, the pangolin.